Эпир паян хитре кин туянса килтӗмӗр. Килӗшет-и сире? Килӗшет пулсан вара сире сӑмах. Так, хисеплӗ память, хисеплӗ Кашкӑрша. Сире ырӑ сунса кӗтетпӗр. Тата мӗн наш лайӑх пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса пурӑнмалла пултӑр. Нумай ачаллӑ пулӑр, тулӑх пурнӑҫ пултӑр, пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнсан пурте пулать. Ну, ырӑ сунса кӗтетпӗр. Ну, ачасем, сире ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Ҫӑкӑр-тӑварлӑ пулӑр, ачапчаллӑ.